Paman Idané makatiga. Mayuga irika ring genah suang-suang, wénten raris irika ring jagat Bali. Sakéwanten mungguing ajiné Sang Hyang Pasupati mayuga irika ring Gunung Semeru. Jenek Ida ring linggih. Nah, sakéwanten yadiastun té kawéntenan Ida Sang Hyang Pasupati mayuga tapa barata semadi irika ring sajeroning puncak Gunung Semeru, nanging kawéntenan Idané akidik punika nénten jenek Ida margi. Jagat Bali magéngyongan. Inggih napi kémawinan nénten jenek adilinggih Idané. Duaning ngayunin punika kawéntenan jagat Baliné kantun punika magénjongan. Rawuh maring tanah Jawi. Nah, punika taler mungguing kadi linggih Idané pamekas irika ring jagat Jawi. Taler punika katibening ring sajeroning araga. Galih kubin panas bara. Inggih nénten ja wénten sius kawéntenan jagat Jawiné, kalika punika antuk panes barané. Ngawé osan turing sedih. Inggih wantah indiké sané kadi asapunika ngawinang kadi Ida Sang Hyang Pasupati osek pisan punika ring sajeroning kayun maduluran sedih wiakti anggan Idané. Mangan-angan jeroning kayun. Inggih mungguing kawéntenan Ida Hyang Pasupati, wiakti sané mangkin makéling-élingan, mangen-angen, wantah ring sajeroning ngerodaya wiakti kapikayunin. Mikayunin jagat Bali. Napi ké makawinan kadi anggan Idané mangen-angen? Duaning ngawakayunin punika kawéntenan jagat Baliné pamekas. Apang manggih kadeg-degan. Inggih untengyané ring sajeroning daging. pikayunan Ida Sang Hyang Pasupati. Nénten ja wénten sios mangdané prasida punika jagat Baliné ngamangguhin sané mawasta kadeg tegang. Nah. Nitah putrané petang diri. Inggih rikalané punika raris kawéntenan Ida Hyang Pasupati, malih raris nitah kawéntenan putran Idané sané petang diri punika. Nah. Ida Hyang Catur Purusa. Inggih mungguing kadi putran Idané sané petang diri punika, wantah punika kabaos Ida Hyang Catur Purusa. Nah. Mangda sida pedek tangkil. Mungguing kadi daging titah pikayunan Ida Hyang Pasupati, ngawin kadi putrané sané catur purusa punika, mangdané prasida parek tangkil ring ajeng Idané sané mangkin. Putran Ida sampun rawuh. Inggih. Duaning kadi asapunika daging, renteh Ida Hyang Pasupati majeng ring putrané. Kala irika makasami sané mangkin sampun wiakti malinggih ring ajeng Ida. Nah. Tangkil saha mangubakti. Sampuné raris ring ajeng ajiné, mungguing kawéntenan Idané sané catur purusa. Nah, kala irika raris Ida ngaturang sembah pangubakti ring ajiné. Nah. Ida Hyang Tugu ngrepang. Ngemuing kadi putran Idané sané pinih duur, Ida wiakti sané ngarepang linggih, nénten ja wénten sios wantah Ida Hyang Tugu. Hyang Manik Nguyang Mangiring. Inggih kadi sampuné raris Ida Hyang Tugu ngarepang, malih raris arin Idané pamekas Hyang Manik Kuyang sané ngiring ngaturang pangabakti. Nggih. Taler Hyang Manik Gumawang. Ngetiosan malih putrané sané kaping tiga, wantah Ida Hyang Manik Gumawang, taler punika mangiringang. Hyang tumuwun malih siki. Mungguing sané pinih alit putran Idané sané mawasta Hyang Tumuwuh taler punika ngiringang ring sajeroning ajeng linggih kadi ajin Idané. Hyang Pasupati mas. Duaning sampun punika mungguing kadi puterané sané kabaos catur purusa, rauh parek tangkil ring anggan Ida Hyang Pasupati. Tigelis raris sané mangkin Ida malih ngetélang pawecana. Nah. Uduh cening putran aji. Mungguing kadi daging tel pawecanan Idané. Nah, cening, cening catur purusa putran aji nyanan anaké buka iwa. Né aji nitah I Déwa. Nah, aku kén ngranayang anaké buka aji. Sarat dadi nitah anaké buka I Déwa. Pang sida nyanan I Déwa ring sajeroning tutur bapané. Nah. Nyarengin semeton cening. Nah, cening, cening putran aji anaké buka Déwa catur purusa pamekasné. Né sida mapakuat nyanan aji pang rauh anaké buka jani, sing ada lén. Nyarengin nyanan pamekas semeton I Déwané ané jani. Ngungsi jagat Nusa Dawa. Nah, sing ada lén pang prasida nyanan anaké buka I Déwa ngajak pakpak, ngetut uri, ngungsi pamekas jagat Bali nyanan cening. Apang sida dagdag malih. Sing ada lén tuah maka tetujon anaké buka aji. Ngutus dadi anaké buka I Déwa nemuning jagat Nusa Dawané. Pang prasida, pang prasida sayan degdeg nyanan cening. Nah.